Saan mo tuladen? Saan mo tuladen? Aramidem ti dalan mo mismo. Agsaosaokan dagiti tao no paprak ti aramidek Ngem saanda amo ti napaayan ko iti lawas Nagtrabahonak iti sipnget ti agsasabali da Itan naglaw-lawagak nakitanda. Saan mo tuladen ti agtignay ko no dika amo ti napaayan ko iti agdama Aramidem ti agus mo mismo ti dalan ko ket sakbay ti dalan mo ket lain. Makatugaw ka iti uneg ti sao ko Ngem saan ka matugaw iti uneg ti biyag ko ti rambak ko di ag ibaga iti tunggal maysa ti trabaho ko ti mismo ti tagtaga inep ko ti mismo. Saan mo tuladen? Aramidem ti mismo agdakel ti dalan mo. Saan mo tuladen? Aramidem ti mismo ti biyag mo. Ti biyag mo isu ti pinaka-importante. Saan mo tuladen? Agturong ka mismo ti dalan mo. Ti dalan mo. Ti pareho. Nakita dati nga to ko Ngem saanda amo tinagapuan ti bilek ko nagtaod iti Ilocos nagtaod iti pamilya di ko kaya ti agpakita iti amin. Ngem no amom tinapaayan ko amo ti rason ti kwartak di nagtaod iti gatang nagtaod iti sipnget nga trabaho nagtaod iti tinag saan mo usaren tingagang ko tapno agdakkel. Aramidem ti bagim Aramidem ti mismo agdake dagiti kakapsak ko nagtrabaho tapno may nahigak di da kaya ti makita nga agparigrigat Ngem ti parigrigat ti nagpaling nga pundasyon ko. Saan mo tuladen? Aramidem ti pundasyon mo. Saan mo tuladen? Aramidem ti mismo ti biyag mo. Ti biyag mo isu ti pinaka-importante. Saan mo tuladen? Nagturong ka mismo ti dalan mo. Ti dalan mo. Ti pareho. Saan mo tuladen? Aramidem ti dalan mo. Ti tagtagay nepo. Ti mismo. Di ko maramit para ken ka. Agturong ka mismo. Agturong ka mismo.